Abang Kasadi, Kak Treza, Victor, Abang Pesah tidak di rumah. Esther, Kak yang Pesah pun tidak di rumah. Kerja kuat mereka dua. Wings, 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 Wings mana Wings? Venice, Esther punya adik Yoni, Verum, dan juga adik kepada Kak Treza. Sangat sukacita malam ini kita boleh sampai ke rumah sini. Saya diberitahu oleh Kak Ivina sejak awal dulu. Kita perlu tetapkan hari ini 8 hari bulan Jun 2025 sebagai hari untuk kita beribadat di keluarga Abang Kasati dan Kak Teresa. Abang Kasati dan Kak Teresa sangatlah lindungi dua anak, Vince dan Dennis, yang kerja di luar. Satu di Perak, betul? Perak. Ayu Perak. Oke. Satu di Kedar. Kedah Darul Iman. Perak Darul Rinzwan. Dua negeri yang majoriti dia memang kawan M lah. Khasnya di Kedah itu memang lebih kurang 90% lebih. Ha. Secara di utara, betul? Utara semenanjung Malaysia. Nanti mungkin perlulah kita jemput mereka kongsi sikit situasi di semenanjung Malaysia. Ada ini macam saya. Dahulu kurus, sekarang ada perkembangan. Veris masih seperti saya. Dululah, bukan sekarang. Dalam proses persediaan untuk Koba pada Maila ini, saya fikir dua adik ini. Mereka kerja luar. Apa yang saya mau kongsi? Saya mempetik 1 Tesalonika bab 5 ayat 1 sampai 11. Saya percaya bukan saja untuk dua adik ini saja, tetapi untuk semua orang ada manfaat dan guna. Kawan-kawan, marilah kita membaca Asuci ini. Tidak lama lagi kita punya kawan, Karen, pun mau pergi ke satu tempat yang dipanggil Sibu. 20 hari pulang. Wings balik ke Semenanjung 10 hari pulang. 11. Venice balik 10. Ha? 10, 11. 20, Karen. Jadi, Karen, nanti saya tidak panggil kamu kongsi, tapi saya panggil kamu baca firman Tuhan. 1 Tesalonika bab 5 ayat 1 sampai 11. Dipersilakan. Bab 5. 1 Tesalonika bab 5 ayat 1 sampai 11. Kamu orang perlu sabar sebab saya khotbah panjang. 10 muka surat. Boleh dengar? Cobalah, coba. Kamu orang pandai dengar sekarang. Banyak pandai. Dapat. Tidak tidur, masih sedar, puji Tuhan. Oke, dipersilakan saudari untuk baca firman Tuhan kepada kita. Tetapi tentang zaman dan masa saudara-saudara tidak perlu diberikan kepadamu. Satu Tesalonika bab 5 ayat 1 sampai 11. Dipersilakan. 帖撒罗尼迦前书第5章第1节到11节. Dipersilakan Karen. Boleh buka sudah. Oke, dipersilakan. Tapi tentang zaman dan masa saudara-saudara tidak perlu diberikan kepadamu. Karena kamu sendiri tahu benar-benar bahwa akan datang seperti pada malam. Apabila mereka mengatakan semuanya damai dan aman, maka tiba-tiba mereka ditimpa oleh kebinasan. Seperti seorang perempuan yang hamil ditimpa oleh sakit bersalin mereka pasti akan surut. Tetapi kamu, saudara-saudara,
kamu sudah hidup dalam ketakutan sehingga hari Tuhan kamu seperti itu. Karena kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukanlah orang-orang malam atau orang-orang gelap. Sebab itu baiklah dengan kita tutup seperti orang-orang lain. Tapi berjaga-jaga dan sadar. Sebab mereka yang tidur waktu malam dan mereka yang mabuk suatu malam. Tapi kita yang adalah orang-orang siang. Baiklah kita sadar. Berbaju gerakan iman dan kasih dan berharapan keselamatan. Karena Allah tidak menetapkan kita untuk istighfar muka, tapi untuk oleh keselamatan oleh Yesus Kristus Tuhan kita yang sudah mati untuk kita supaya kita berjaga-jaga kita tidur kita tidur bersama-sama dengan kita. Karena itu nasihat kita seorang akan yang lain dan saling membangunkan seperti yang memang kamu lakukan. Terima kasih atas bacaan daripada saudari Karen. Kawan-kawan, saudara-saudari, kita hidup di dalam tengah dunia yang seringkali diliputi oleh kegelapan, dosa, dan kejahilan, dan ketidakpastian. Namun, sebagai umat yang telah ditebusi, kita dipanggil bukan untuk hidup dalam ketakutan, bukan hidup dalam kedosaan, tetapi melainkan untuk menjaga dan sedar sebagai anak-anak terang. Jadi tema yang saya akan sampaikan untuk malam ini ialah hidup berjaga sebagai anak terang. Hidup berjaga sebagai anak terang. Hidup berjaga sebagai anak terang. Khasnya untuk Vince dan Venice. Kawan-kawan dan saudara-saudari, hari ini kita mau merenung bagaimana kita hidup dengan kesedaran rohani. Bukan semata-mata kerana takut akan kedatangan Tuhan yang tidak dijangka, tetapi kerana kita memiliki pengharapan yang pasti dan kasih yang menolong kita untuk tetap setia. Dalam ayat 1 sampai 3 seperti yang dibaca oleh saudari kita ketahui perkara pertama yang perlu kita mengambil pertimbangan, iaitu tentang Rasul Paulus menulis kepada jemaat di Tesalonika yang sedang berkerut dengan kebimbangan mengenai masa dan waktu datang kembali Yesus Kristus untuk kali kedua. Kita tahu apabila kita kata Yesus Kristus balik kali kedua, maksudnya apa? Maksudnya kali pertama Yesus Kristus datang. Merry Christmas, betul? Kali pertama. Dia datang, dilahirkan, dimatikan di atas salib, dikuburkan, dibangkitkan, dinaikkan ke surga. Tetapi kali kedua dia akan datang, yang kita panggil hari Tuhan. Yesus Kristus akan datang kali kedua, kita kata para usia. Maksudnya kali kedua Yesus Kristus datang. Tetapi kita juga memahami mereka mengharap Yesus datang dengan segera untuk melepaskan mereka dari penganiayaan. Sebab Kristen pada masa itu, mereka dianiaya. Mereka ada tekanan politik. Sebab kerajaan Romawi tidak suka orang percaya Yesus. Orang percaya Yesus mereka anggap ada ancaman. Sebab Raja Roma adalah Tuhan untuk mereka. Sebab Yesus Kristus ini mereka tidak boleh terima. Kawan-kawan, dalam firman Tuhan memberitahu bagaimana. Bagaimana Yesus Kristus datang. Ada dua perkataan yang ditunjukkan kepada kita dalam 3 ayat ini. Yaitu hari Tuhan. Hemera Kurio. Hemera Kurio apa maksud? Hari Tuhan. Hari Tuhan itu maksudnya perjanjian lama dan baru yang merujuk kepada masa penghakiman ilahi di mana Tuhan akan menyatakan kuasanya secara mutlak. Dan konteks perjanjian baru yang menunjukkan kepada Yesus Kristus datang kali kedua. Bila Yesus Kristus balik kali kedua? Bila Yesus Kristus datang kali kedua? Yesus bila balik? Hah? Ya, bila?
Dia tahu. Beres. Bila Yesus Kudus balik kali kedua? Bila masa? Bila kamu balik datang rumah kucing? Oh. Tak tahu juga. Beres balik bila kucing balik lagi bila? Bila? Tak tahu. Saya jangka tahun depan hari kawan. Mungkin lah. Dan mungkin saya punya anggapan dan sangkaran akan berjaya. Oh, sebab tahun lepas saya pun layak hari kawan sini. Sama dengan kawan sini. Kawan-kawan dan saudara-saudara, tapi Yesus Kristus datang seperti siapa? Seperti Kretes. Siapa ada Kretes? Kretes itu maksudnya pencuri. Bila pencuri datang? Bila masa. Ada dia kasih tahu. Kesio, saya pencuri datang esok. Ini pencuri kah? Ini bukan pencuri, ini kawan. Dan kawan baik. Pretext itu maksud pencuri yang tidak beritahu bila dia balik. Kawan-kawan, tetapi ada orang di masa itu, mereka anggap Yesus Kristus, dia sudah akan datang sangat cepat. Maka tidak kejar. Lelai. Tetapi Paulus kata tidak boleh macam ini. Sebab kita tidak tahu Yesus Kristus bila balik, kamu orang, betul apa? Kamu perlulah berwaspada. Perlu sedar. Perlulah menunggu macam gadis bijaksana. Dia tunggu. Hanya mereka yang menjaga pelitar dan membawa minyak disambut oleh pengantin. Yang lain ditinggal kan. Mereka masih beli minyak lagi. Sudah lama. Sudah terlambat sudah. Tradisi adalah apabila pengantin datang, kalau sudah masuk, kamu di luar sajalah. Tidak dapat diperolehi oleh pengantin. Zaman dulu masih ingat orang yang dianggap sangat bodoh 120 tahun. Di mana berkobar, panggil orang tahu Pak. Dan dia buat petara yang besar. Kabau yang besar yang dipanggil patera. Kabau besar. Mereka anggap ini no, ini orang bodoh lah. Bukan saja dia bodoh, dia punya bini bodoh. Bukan saja dia bini bodoh, dia anak pertama bodoh. Isteri anak pertama bodoh. Anak kedua bodoh. Anak isteri bodoh. Anak ketiga bodoh. Lagi anak isteri bodoh. 8 orang bodoh. Tapi 8 orang bodoh itu kerja kuat-kuat 120 tahun percaya Tuhan. Orang lain dia sangat cuma dia sangat pandai, dia makan, minum, berkahwin. Tetapi apabila air hujan datang, pintu patera sudah. Hujan besar dia bangun tu, buka pintu tidak boleh sudah. Sebab terlambat. Kawan-kawan tidak tahu Yesus Kristus bila balik. Tapi betullah kita seperti zaman Nuh, kita perlu bersedia. Dalam Sodom dan Gomora, Lot berjaga dan tak keluar. Tetapi isteri Lot, dia menoleh ke belakang. Maka simbol hati yang masih melekat pada dunia dan menjadi tiang garam. Masih ingat anak kepada saudara Abraham? Dia ikut Abraham keluar. Dia pilih Sodom Gomora yang sangatlah berkembang dan bertubur. Ekonomi besar. Tapi mereka pada masa yang sama berdosa. Pada akhirnya Tuhan mau musnahkan kota Sodom dan Gomora. Abraham. Dia berdebat dengan Tuhan. Kalau ada 20 orang, kalau ada 15 orang, ada 10 orang baik, adakah kamu musnahkan kota itu? Berbicara dengan logika dan juga depar isu. Tapi tiada satu orang berbenar. Maka Tuhan memusnahkannya. Kawan-kawan, saudara-saudari, bayanglah seorang pelancong tinggal di hotel atas gunung yang dikenal sebagai kawasan gempa. Tahu gempa bumi, Pak? Bum, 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 bum. Satu hari saya tidur di atas katil Taipei, Jalan Singsen lalu. Hadapan adalah gereja Metodis Taipei Wesley. Apa ini? Ini gempa benar? Mengapa? Mengapa? Ada kali sangat cepat. Ini macam mana? Ada gempa bumi. Taiwan, Taipei memang ada gempa bumi benar. Betul?
Walaupun pihak berkuasa sudah memberi amaran, jangan tinggal sana. Dia kata sangat enak. Dia tetap memilih untuk tidur nyenyak tanpa bersedia. Sehingga ketika gempa benar-benar berlaku, semua dia sudah terlambat. Demikian juga saudara yang saya kasihi, Ving dan Venice. Kita orang Kristen tahu kebenaran. Saudara-saudari kita orang Kristen memang kita tahu kebenaran. Tapi kita sebagai orang Kristen secara umum, biar kita bukan saja tahu kebenaran, tetapi mengambil langkah berjalan berjaga secara aktif. Biar kita tidak hidup dalam dosa, utamakan dunia, tetapi menganggapkan kita mungkin akan menghadapi masa yang berubah. Sebab apabila Yesus Kudus datang lagi, masa tidak akan kembali. Kawan-kawan dan saudara-saudari, Yesus Kudus sendiri memberi peringatan. Berjaga-jaga sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Sebab itu hendaklah kamu juga bersedia. Kerana anak manusia datang pada waktu yang tidak tahu kamu sangka. Tadi saya tanya Vince, bila Yesus kata balik? Dia kata bila-bila. Saya tanya Venice, bila Yesus Kristus akan balik? Dia kata bila-bila. Maka saudara-saudara kita perlu jaga. Mengapa menjaga? Kerana Kristus bukan hanya akan datang lagi sebagai juru selamat pada kali kedua, tetapi dia menjadi seorang hakim yang adil. Sebagai orang percaya, berjaga bukanlah takut akan muka, tetapi hidup dalam kasih. Bukan kita takut Tuhan, tapi biarlah kita ada kasih dalam Tuhan. Hormat kepada Tuhan. Sebab Yesus Kudus sudah mati dan bangkit untuk kita. Jadi kawan-kawan, kedatangan Tuhan adalah pasti, tetapi tidak tahu bilalah. Kehidupan berjaga adalah tanda orang yang sudah lahir baru. Kita ada Yesus dalam hidup kita. Jiwa kita. Kita orang sudah dilahirkan semula. Marilah kita bukan semata-mata takut, tetapi kasih Tuhan dan mau menyenangkan. Jadi soalan dan aplikasi praktikal ialah, adakah saya menjaga dalam iman saya atau lega dengan hiburan dunia? Tiap-tiap hari, tiap-tiap masa, tiap-tiap saat saya fikir sesuatu yang hiburan dunia. Kawan-kawan, adakah saya melayani Tuhan dengan sepenuh hati dalam keluarga, dalam tempat kerja, dalam gereja, dalam misi perlandangan misi, hanya ketika ada masalah saja? Jika Kristus datang pada malam ini, sudah kamu bersedia? Adakah saya sudah bersedia untuk menghadap dia? Jadi kawan-kawan, berjaga bukan hanya untuk hari ini, tapi untuk setiap hari. Orang yang hidup berjaga adalah orang yang membaca firman Tuhan setiap hari. Berdoa dan hidup dalam pertaubatan. Saling menguatkan dan mempimpin keluarga dalam terang Kristus. Jangan tidur apabila dunia masih ada terang. Sekarang sudah waktunya kamu bangun daripada tidur. Karena sekarang sudah lebih dekat keselamatan kita. Kawan-kawan, saya sudah menyampaikan perkara pertama, yaitu sedar. Tidak tahu bila Yesus Kristus balik. Dia tetap akan balik, jadi kita perlu sedar. Kawan-kawan, saya mau beritahu perkara kedua sudah. Bersedia? Ya, boleh? Boleh faham apa saya cakap? Boleh faham? Ha? Perkara kedua yang saya ingin sampaikan ialah hidup sebagai anak terang, bukan sebagai anak malam. Setelah menjelaskan tentang hari Tuhan yang akan datang pada usia, datang kali kedua, secara tiba-tiba macam pencuri, maka kawan-kawan dan saudara-saudari, kita perlulah mendengar Paulus mentekankan pada identiti umat percaya. Dan tidak sekadar membeli amaran, terus juga mengingatkan jemaah bahawa mereka bukan lagi milik kegelapan. Siapa kita milik?
Saya milik Kesilo. Kesilo milik saya. Kita sebagai pasangan istri. Tetapi untuk Tuhan, saya milik Tuhan. Saya bukan milik kegelapan. Saya milik terang. Tuhan Yesus. Bukan Tuhan lain. Bukan Tuhan duniawi. Saya bukan milik wang. Tapi saya adalah milik terang. Perlu tidak sekadar membeli amaran, tetapi juga mengingatkan bahawa jemaah mereka lagi bukan milik kegelapan, melainkan anak-anak terang. Ini bukan simbolik semata-mata, tetapi membawa kita satu cara hidup yang menjaga, yang kudus, dan berlantaskan kasih dan pengharapan dalam Kristus. Vince, sudah tidak bersama kita selama 2 tahun. Sudah habis latih. Sudah graduate. Sekarang sudah kerja, sudah. Mulai ada gaji. Ya, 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 ya. Ini sangat enak. Memang perlu ada gaji. Kalau tidak, mana boleh. Kawan-kawan ini memang bagus. Seperti mama kamu yang saleh, sentiasa ingatkan kita. Perlulah ingat Yesus. Perlulah ingat siapa saya. Saya askar negara Malaysia yang saya cintai. Betul? Tapi pada masa yang sama, saya askar rohani kerajaan Tuhan atas semua Tuhan. Amin. Jadi saya pada masa yang sama, saya perlu tahu saya adalah anak terang. Saya bukan anak marah. Tapi dalam budaya Malaysia itu, budaya mana nih? Pembahagian nilai baik ada. Tapi itu macam impian yang jauh sebagai satu perkara yang lebih praktikal dan sebenar. Itu nilai dan kenyataan ada. Ada apa? Jurang berbezanya sangat besar. Betul? Maka kita ada cabaran yang besar. Kawan-kawan, saya juga pernah belayar-layar. Belayar-layar, faham maksudkah? Tidak di rumah lah. Pergi ke Semenanjung belajar bersungguh-sungguh. Walaupun gagap, lulus, adar. Belajar bersungguh-sungguh melayani di Taipei, di Jiayi, di Langtang, lagi balik ke Semenanjung Malaysia, di Klang, di Johor, di Mambau, di Jalan Ipoh, di Selayang, berbagai tempat dan balik ke Kuching. Negeriku yang paling tercinta. Kawan-kawan, yang penting itu apabila kita di luar, kita amat memerlukan, mempentingkan tahu diri siapa. Siapa saya? Saya anak terang. Anak-anak terang menunjukkan energi yang dibentuk oleh terang ilahi tentang Kristus. Setiap hari saya ada kontak kamu secara... Setiap hari saya ada cari kamu. Oh? Ada kan? Ada. Oh? Bings kata ada. Beris, setiap hari saya cari kamu kan? Tidak ada. Saya tidak cari kamu. Nanti kita cek sekejap, cek sekejap. Setiap hari mesti ada cari kamu punya. Tapi kamu tidak cari saya. Banyak kawan sini, saya tiap hari cari kamu. Ada orang macam Santi. Memang dengan slow master. Yeah. Saya memang suka cita lah. Kak Sadi memang beritahu saya, halo pastor, saya sudah habis kerja rumah sudah. Haleluya, saya puji Tuhan. Tapi ada orang kamu tidak apa? Tidak hiu saya lah. Hiu sikit saya. Apa yang saya mau kata? Sebenarnya saya mau kata kawan-kawan yang saya kasih. Biar kita sentiasa ingat kita adalah anak terang Tuhan. Kita perlulah berwaspada. Kita perlulah menjadi anak-anak siang. Ini bukan saja simbolik, tetapi membawa kepada satu cara hidup yang berjaga, kudus, dan melandas kepada kasih dan pengharapan dalam Kristus. Berjaga itu aktif dalam kewaspadaan kerohanian. Kegerapan itu maksud tidur, mabuk, lalai, dan dosa. Ayah pastor, orang ini semua macam ini. Saya bagaimana kalau saya tidak? Saya orang macam tidak.
Judi, mereka judi, saya pun judi loh. Apa boleh buat? Judi tidak ada tempat boleh pergi. Ya. Mereka judi, saya pun sertai. Saya tidak tahu kamu punya situasi ya. Saya mimpi sajalah. Tapi contohlah mungkin ada cooking. Oh, mereka panggil minum. Semua orang minum. Saya pergi mana? Satu Kristen saya pun susah jumpa. Ada Kristen kan? Ada. Cari Kristen. Ada Kristen di Kedah kan? Darul Iman. Ada kan? Ada. Oh, puji Tuhan. Nanti perkara ketiga saya akan sentuh itu. Jadi kita anak terang, dia anak duniawi lah. Dia ikut apa saja dia mau suka buat. Sebab khasnya satu hari bulan. EKG bila keluar, 24, ayah 24 hari bulan kita buka makanan. Mungkin kita jalan-jalan, mungkin tidak. Mungkin kita ambil apa masa. Tapi kawan-kawan, uang yang kita ada, masa yang kita ada, bukan buat untuk kegerapan, tetapi untuk buat terang. Berjaga sedar, mengenakan senjata seluruh hari. Ada masa buka video pastor. Bincang dengan pastor. Apa kamu cakap ini saya tidak faham. Oh, pastor kamu cakap ini sangat baik. Abang Ciu tiap-tiap hari hantar itu renungan. Kamu ada halo kepada Abang Ciu. Wah, Abang Ciu pun kamu hantar sangat bagus. Oh, tolong saya terima kasih Pastor Patrick. Kita boleh bercakap macam ini, mah. Kita perlu berkomunikasi. Apa yang saya mau cakap ialah kekutusan keterangan itu maksud berjaga, sedar, dan menggunakan senjata rohani. Kita tidak berjaga kerana ketakutan, tetapi kerana kita adalah milik Kristus. Dalam Yohanes bab 8 ayat 12. Akulah terang dunia, balan siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan akan mempunyai terang yang hidup. Hidup sebagai anak terang seperti mentinggalkan gaya hidup lama dan mencerminkan sifat Kristus dalam segala. Boleh? Dalam Yesus kita pun. Okey? Dan perkara ketiga, saya sikit ya, sikit agak panjang saya punya petikan. Saya mau masuk ke perkara ketiga. Perkara pertama, saya cakap apa? Waspada sebab bila Yesus datang, tiba-tiba kita tidak tahu. Perkara kedua, kita perlu hidup sebagai anak anak Tuhan, anak terang, bukan anak malam. Tetapi ada cabaran. Sebab kawan-kawan kita ada yang ikut duniawi. Jadi kita sebagai anak terang, kita perlu ada terang dalam Tuhan Yesus, mengikut jejak Yesus dan menjadi terang bagi dunia. Mereka sia-sia kita perlu memberi perteladan. Tapi bagaimana kamu perlu ada teladan? Kamu mesti doa kuat-kuat. Kuat-kuat. Kalau tidak, satu hari kamu akan kesal. Okey? Jadi saudara-saudari, perkara ketiga boleh membantu kita menjadi anak terang yang baik. Seperti yang digalakkan oleh Paulus dalam ayat 9 sampai 11. Setelah menyeru jemaah untuk hidup berjaga sebagai anak terang, Paulus mentutup ini dengan satu janji yang penuh dengan pengharapan. Kerana Allah tidak mentetapkan kita untuk ditimpa muka tetapi untuk peroleh keselamatan melalui Tuhan kita Yesus Kristus. Paulus bukan sekadar memberi amaran akan hari Tuhan, tetapi mentegurkan iman mereka dengan janji keselamatan, bukan kemusnahan. Jadi Tuhan tidak mengabadikan kita, tetapi mentetapkan kita untuk diselamatkan. Kawan-kawan, kita perlu dikuatkan, menghibur satu sama lain dalam pengharapan. Jadi kita perlu saling menghiburkan. Bermaksud memberi kekuatan dan dorongan. Kawan-kawan, kita ada kawan Kristian. Kita perlu kumpul dengan mereka bersama. Nanti beritahu Teresa beritahu susah pergi gereja. Kita boleh kumpul bersama kawan kamu. Dengar pastor punya video. Yeah. Nanti kita bincang. Boleh juga. Dengan masa ini kita ada masa persekutuan, masa Alkitab belajar. Kalau mau kopi special, boleh Jun kita. Nanti kita boleh Jun. Kawan-kawan kita memerlukan satu sama lain untuk menguatkan. Kalau satu api dengan satu padang api, kita cepat akan padam. Tetapi api tanpa api, api tanpa api, api tanpa api, kita ada kuat. Betul? Inilah ajaran Tuhan Yesus untuk membantu kita sebagai kawan saudara-saudari yang dapat bersamar
satu sama lain, menggalakkan satu sama lain. Jadi seorang remaja Kristian yang berada di sekolah berasrama penuh mengalami ketekanan untuk mentipu dalam pemeriksaan. Tetapi kerana dia ada kumpulan sel kecil yang mendoakan dan menasihatnya secara konsisten dan memilih untuk taat dan berkata jujur. Jadi Musa dan Harun, Musa letih dalam peperangan tetapi Harun dan Hur mengangkat tangannya. Inilah gambar saling membangun. Barnabas namanya sendiri adalah anak penghiburan. Dia kuatkan Paulus dan Mark mendudukan kuasa penghiburan dan community. Kawan-kawan, saya mengakhiri sudah khotbah saya dan menjemput kamu untuk membincang. Kawan-kawan, saling menghibur memberikan kekuatan. Saling membangun secara rohani. Mengkalahkan maut untuk kita. Allah menetapkan keselamatan bukan untuk timpar muka. Jadi marilah kita hidup dalam tubuh Kristus. Saling membangun dalam kasih. Hidup. Kita perlu bersedar. Sebab tidak tahu Yesus bila balik. Hidup sebagai anak terang. Saling menguatkan. Jadi kawan-kawan, saya membawa kesimpulan. Adakah anda hidup seperti dunia, tidur dan tidak berjaga? Ataukah kamu hidup dengan iman, kasih dan pengharapan? Sebagai anak terang berjaga dan saling menguatkan. Hari ini, marilah kita memilih untuk menjadi anak-anak terang yang berjaga. Kawan-kawan, saya sebagai seorang Kristian, saya ada cabaran. Satu hari saya jumpa satu gadis yang cantik dan menarik. Semasa saya belajar di universiti, hati saya tertarik. Tapi dia bukan orang Kristen. Dia bukan orang Kristen. Saya beruntuk kepada Tuhan. Tuhan, bantulah saya. Ambillah saya punya kesukaan dari hati saya. Saya beruntuk kepada Tuhan. Supaya saya boleh mencari gadis yang diperkenan Tuhan. Nih, Tuhan sudah bersedia. Sebelum ini belum jumpa dia, saya di Kuala Lumpur. Satu gadis ada jumpa di hati saya. Tapi saya beruntuk sebab saya tahu perasaan emosi saya perlu dikuduskan dengan pembenaran Tuhan. Kawan-kawan, saya pun pernah menjadi peliar. Walaupun sekarang dekat dengan emas. Warga emas lah. Tahun depan warga emas. Lagi saya punya rumput pun sangat ramput. Ramput pun sudah macam rumput dah. Sudah tua lah. Satu hari adik dia kasih saya nampak. Saya lihat handphone saya orang sangat tua. Orang sangat tua. Saya kata kakak, abang, brother-in-law, brother-in-law of you are very very old. Apa yang saya mau sampaikan ialah apa? Kita semua ada gondaan. Kita semua ada ujian. Tapi apa yang saya berasa sangat sukacita ialah kalau sedaya upaya kamu ikut dan bersandar kepada Tuhan, kamu akan diberkati. Jiwa kamu akan diberkati. Jadi kawan-kawan yang muda-muda ini, when you're feeling, when you have some feel, apabila kamu berasa sesuatu, tanya itu perasaan kudus ataupun nafsu yang tidak berkenan Tuhan. Perasaan, perasaan. Kamu ada perasaan? Perasaan, wah, tertarik. Kamu tanya itu tarikan dan perasaan itu adalah serari dengan Tuhan atau tidak. Kalau tidak, belajarlah saya seperti saya belajar Yesus. Menunduk, berdoa, dan panggil Tuhan. Ambil itu kasih. Buang ke tong sampah. Dan Tuhan akan bersedia paling baik. Nih, kepada saya. Kepada kamu. Ini contoh sajalah. Nanti kamu boleh contoh kepada saya. Saya belajar daripada Vince dan juga Venice. Haleluya. Sekian. Terima kasih. Sekarang adalah masa untuk Vince lah. Vince, selepas itu adalah masa untuk Venice.